Степанов Константин Максимович, Сахасиринага медицине, Гусеруттях Калкаларын Чинчиер, научный кин директорын, наукага солбуячыта, Саха Республикатын наукатын үтөлях деятеле, Тыха Айсватын наукатын доктора. Сахасирин кен туттута народ биремиетин кахайына. Саха халыгын Чинчиер бир сүрін учоной, экологическая өттінен ырас технологиялах, олықтах ахы өлі веретер, оны сырдатар, тарқатар жонтан биддестере. Түйекейінен бүгіне еқа мен сақалы амтаннағас, сақалы алғыстағас тұғынан. Кенеге қайдақ мен бәйім, тұс бәйім көрігілер. Бен онына сөбіама құрдық, онына етінерер құрдық кепсі яғым. Беге бұл төрет бұлырғаттан еджі кәдбет астар бұт барта айылға бәліқтері. Барта биеха доробиевтер тохаллах олох бутугар жахак бутугар барта инники битигер онна күннеага туттар бутугар күз көме болар. Кехи доробиета ахалыктан тутулуктаган эхеги букабары билагыт. Бу жиңнахти биеге түң булыргаттан. Онтон биеха бурду күннерер болохтарыттан чей табах кериягыттан. Онтон арас утахтар кериягтариттан биялык бут улар янихер. Бихи қайдақ ахыр бұд, бихи дұрубиевтігер ол қайдақ жайыра барыта бихиге үгіс білген бұл манны мұстан оларар әдір жаттар, әйге үксін бағар аға нәрібілер кеп болу, кепсәнті нәрістер кеп болу, көрі нәрібілер кеп болу. Ол күнен баран білінге үйяға бұл бихи дұрубиевтігер тұхалағын тұхығылан бәлетек бітіндады. Тон обсайынан саа-саахынан кепсәтаққа, кейхеқа тоқ тұхалағын ұрыттаққа, қолыбыра бейхеқа сақалар ұрыққаттан үйт уанда әт астақ біттен, бейге біле бітті. Әт астар дейін қолыбыра бейхеқа әті ұнақ сөйі сылғы таба. Уанда бұлттанылар күл сөйіл. Онтон үйт астарға бейхеқа кейлер ұнағы үйті, онтон оңғылар ұрыт тоқтағаны қаладийник, қаханылар, немалар, ағаяқ боланлар бейге төріттер біт мұндыр, онына олыққо, өрен емтек, онына олыққо бәлірі қайдақ тұхалағын білер боланлар, үйт ас арас көріңін астаналлар біт. Ол күрді біліңгі дылы бар суарат. Суарат ден үйті сөпкі ағатан аңыралар. Суараттыр кейі ден тұспа. Суарат олығы ден олық ұраты суалтала. Онтан білген науқа үйретін көріне суарат олығы ден суаракқа бұл кейіға ас бұғарар. Үйті ағатар микробтар. Ол ағатан ұртшылы әттіқі малышнаки сай бактерии. Олар көмелерінен бұл бейіға күрттаққа тұғалақ онына үшігейдік кейі ас бұғарарығар ананар бұл суарат тен астығылар емін. Аны көрсчақ тен оңыралар, іті білген ұтығынан ұтыянлар, білген арас әзбі бағалқалар, арас миксердер бағалар, ол күнен баран ұтық тен әмие бейі жонлар бұл бәліре толқұйдан маңны күннаққа кенел бәқтік бұл салғын кейлен дағдайын бейяқа чөпчекі халық боларын сетиәділер әбіт. Онына миннігәс болын, амтаннақ болын дейінлер, отонноры әбәділер әбіт. Онтан оны тағынан ары, үйді, ұрыт сепіретер оғар, қол бұян оланлар, арылан ұстылар әбіт. Оны өссі арыны арас әлбәқ күн арылар кейінер чоқон, әбетер ары көбір дейін оңыралылар әбіт. Онына қаяқ дейіні астанлар, қаханалар әбіт. Оныттың әгей бағар аспық күл істевікке болу тар дейін ағылық бар. Тарға қолыбыра әмие үйт ағытылы бүд үйттінен оңыранлар, үрделілі бүд үйтіланлар. Ол тарға арас мұндыну, ұңуағы құтанлар кенедер. Бұл арас біріңі өйдөбілінен бұражайынен ұйтанлар еті
колобра ити үйдағы кенедер үссе топсарам беледер бит колобра балык уңоғын бырағаннар кырамындуну бырағаннар кальций онны тағандан фосфор онна бу бехенада лахсылары мие кенедер оннан килдеринедер бит онтан эдастарга нагате суалтатын бары билебит онтан бехе сахаларга булыр булыр каттан бу сылкы эте убахате улахан суалталах кини бете бирин верети көнүтүнөн сылгы үс сахагардылы кохан холестерина суок кини бу иссиятыгар элбек пай полинасышенный жирные кислоты ва бу саха сылгытын уратыта кини кыхыннары сайыннары айылкага бетахан сиен бетахан булунар болан маннык веществолары киниха элбек абит табате табате котугу норваттарга самый үшүйдик билдер уанна биригин кылбыра табате түркенник бухарынан иңемтелах веществоты элбегинен эмие уратты солталах табете котудойду кейте үөрүяк болан атын эттери хийригер эмие бастан үөрэниен наады онтон бу центральный согус улустарга олорор жоннор эмие табетигер үөрэниектерин наады онун кихи канна төрөбүтүнөн кихи канна үөскебитинен ону ахы үөлү иңеринере айылкаттаныллара үгүс онтон же бу билигин витамин диетим наханы барыгыт яблоко фрукта дийханыбитти урут кантан витамин ылан бээлерин организмдарын толоруна ачыбыттара болбой бу отоннор отон араас көрүңө барди бийха саамай билербит уулаак отон уулаак отон кини витаминин состава төхө даганы араахын ихин кинарыйда атын отоннортон агаяк витаминне колоттугар кинар органическая кислотата элбек тоо жетака хиги да бидагытти отону отоннан келебин уонна кинини тоңураап баппын баранялаабаппын чуулаанган парга ууран кебистим да кини борту болбат кыыңгадылы болбатта киниха тинне бензоиная кислотата элбек олихин кини итинник субойстволаа битсепте ылан каханың уурунун уонна наада боллаганы ылан сийхичиңде утактаңыз токоеп барене таңыз токоеп көннөрү далан сияккасеп антан саамы элбек аскорбиновая кислоталагынын биеха буалар моонюгон каптагас уоннаттан саамы элбек ити ыс витаминнаах дөлөхөн дөлөхөн себиддагар отонунаагар элбек ыс витаминнаах ону таханан биеха баар сугун сугун эмие а витаминнара ыс витамин элбек ону таханан кини в группа витамин элбек абит окбаран букенники кемнерге оголор үгүстүк билерги боло парабены диени тутталлар тон ити косметикага да тутталлар ара састарга да тутталлар окбаран химическая синтетическая парабен кихидроветер кохаган онтон бихиге отоммутугар саама элбек сугунга бар парабен бииха олус наадалах уанна котугу сирге үүнер морожка морожканы тан арастыга аттылар окунан баран морожка ыс витамины ити таста көстүүтүн көрөгөт диди билер жоннор кини ый сарагас өңнөак ситтагыны өссө уулдан көхөн каалар онан кини ыс витамины элбек олихин кини витамини состав элбек онтон урут огуруу даха суагар даганы кайдак бихиги капыстата огурсуута хортоаската уагалар буттара болбой детака бихи төрттербит билигин даганы ону туттокаэ бу ахылыкка туттуулар оттор диэн баалар эп же билигин бихиги үгүстүк билебит үөр ото бихи билебит бес сутук ата тиит мас сутук ата уанна ону таханан уннюула ону таханан ити кийхиле итинник оттору бихи жоннорбут туттан олорбуттар эбитсеп астаргар үөллеригер билиңи курдук араас духовкага бухарбаттар араас ихикке бухарбаттар кинидер ыллылар даганы тоокка көмүлүөгө хокко эбетер костерге анняннар бухараллар боди олихин кинилер үйүнөн турар бу оттору ыланнар курук сийхиджаллар эбит ити колобура билигин элбек баайы суруюулар келеллер ди бу маны урут тутталлар эбит олихин сөтөллүбеттер эбит бу лабыктаны хийлер эбит олихин банык ырастана ачаллар эбит игин диэнсеп да тимек ото от бу суара дот кинилер тухалыыллар эбит диэн олихин кинилер үүмүт бир эметер ыланнар сийхиджаллар эбит
Эп, коловрети тит, баттага диен уланнар келебара сиихиджаллар эбит. Эти киихилени, иген уланнар келебара сиихиджа. Отоннору мие келебара сиихиджаттан үгіс истәтчі, үгіс көрәтчі білері болу. Бігі бу келіңі кәмнедылы, бу келін жебігі кәнсер бәләхін барыынне лағын дегенге кейддақ бетті. Урут коловра барыынне мұрар еген дейін. Бо уйнан турары ылан сиихиджахан болла диде. Колобра каптагы кимдер кебет нахай баксахары сигрете диен. Кини ни уйнан турдаган сиилер күһүн койуккадылы бәте мисетен кратыга хы олата витаминининин комунан турар биремете болла. Оннолар сиихиджаллар, маннёган улан сиилер, отон улан сиилер, отон севирдеген кар түспүтүн кеннеттен комуяннар. Утақ күнін еділер, оны тағынан қолыбыра, үйті ұрып чай еген кәләдігер, хембир чай ұннығар қолыбыра, білігін иван чай дейді, кипрей, үйті неген отоннар кенедер, тоғы кенедер қойыт бағай қомуя рәбіттері еген дейір болыға кенедер, тұғыттан біленнер қайылы. Білігін жатуғатын көрімміп біхеге, бұ бір емеа қомуллуақтақ, үйті бір емеа қомуллуақтақ дейін біле бітті, біхеге условиявыт тұйыз, біхеге сайымыт қылғас. Күммит көрөр бир эмете эмие уратыларда. Олин ол бир эмега бихи комуяммыт кайып. Доттан кийинер боло сорогор күхүн коюп комуяллар бит. Отчого бу колобура чай эветер чери диен ити катынга үйнер телей ити ни ыланнар. Бу барар багай, өңүн барар бир эметигер диен эмиялалар битсепте. Тухалтын бирин наука үйрөтөн хаял кахан составын жайытын көрөн. Бу бир эмеге комуюм деп кийинер бэлере көрө хыччаннар айылка түгөтеринен онда бәдере опыттарынан көрөннөр хайылдары бит. Онтон кайдага хыллары биттир боллакка колобура урут кыхын этинен боллади, этинен болдунан балыгынан сайын сайын үй тастары күзге хәдләре бит. Ол хин күзтә улага хыччар бир эмелер яркенидер ите ынак үйтүнен буйрпа хуртук, бие үйтүнен кымыз оңороннор ихе хыччаллары бит. Кихи колобура күстәк үле бирәмәтегәр 5 литрага тие кымыгы иһәннәр кинеләр онна атын тохтаһы аһабакка хыҗаллары бит. Сеп онна тон бириген колобура беге наука дәтеринен бу үгүз чинчиләр дәгытылыбыттарынан беге ахыр немалар бут ахытуттар бут сирастар бут уратулар иддылар. Беге бу сылах онна бу биге хәнгәм теле астара хыктага тип ол кнамбаран билген биге олох бу деми улар идда биге руку курту күсте каролени толор бак болды бу үксүбүт күнү бу ха олорон тахсар олорортан сылаян арас этчилликлери оңара хатыр арас тренировкалар кесе чахатыр итибаратта биге хабыт астар бутын энергия кобулу таатыр бутыттан болар болади. Билигин асараха же элбек биги колобра бебитин доровия бутын уру деп такыт көрөр такпеттен көрүнүп бутын багарар боллак бутына ким бир биги үй бүтүгөр санаа бутугар улата уру дуруп каттан эңен калбыт сахалыас тоо же такка билигин кеннеки үйрөтөн да көрдөк сахалыа биги самый канна көрөбүтү ыхык бир эметигер онна күхүнгү ярмарка боллаганы биги көрөбүт онна билигин сахалы ресторандар деп бар болдулар. Ол камеран тоғыры түрген бағатық бейеқі бастошынай кухуне түрген бағатық кейран қанла. Оны тағынан оттахын бір жонлар хақалы астар бұтын интерегергенлер, онына бейеге мие бәйбет ұтығылыр боламыд, сақа ағын астыр кафылар, исминен бұхарар, собо харылан сиетер, арас қарттаны бұхаран сиетер, хөптәқ ағылығы әмие предлагайдыр кафыларға, жонлар үшойды күтчар болдылар. Олар табиғи сақалы астар бұтын соқты бұт. Тоғы бігі қа сақалы ит дәләйді. Бігі бастан оны бәлі қара күрті қаны үйретті бітін. Біріген қаспи дүйіл, тоғыр сақалы асқа, сақалы хикке чугас, сақалы хикке ағын бағарар. Ол ехін ете сақалы ағынан қаят ақына кехи қолыбыра. Олар орын әміске түрген бағатық ағыр біреме білген түрген халык бир эмете болади. Ол да болар хахалы шөйбай сандалыны тардан кебирте кана хахалы эле пескени эти шөйбайды буһаран сие така сахалы хикке куттакка жоннар хим бир үйөрө көтө улаата онны бэгытты толкуйдан көрдө хутна ол сандалыны өңөлөрөн шөйбайды
налычы олырын әрі ақыққын бағарған. Түркен бағаты бұтыр бұрот сен баран ұстанан қалы ақыққын бағар баққын. Өтінтен сеттері мен ас культурата дейін. Ас культурата дейін бейеқа барды, оны бейге бұл күнгәділі үйтчек әділі бітті о дейін. Дұруы бе бұтығар тұғала ақына қайдаға мен ұстанан ақыққтақ Сылғы бұғарын бігі үксігер тоңну хейбіт. Оларын қолабыра бігі білеқ тәқпіт. Сылғы бұғарын сейір бітігер бәбіт екпіт сылғы бұт. Әбетер білер жаммыдар сылғы тұт ұланмыт тоңну сеқпітінсіп. Біреген төхетін дәйін айылға оларыян, экология оларыян. Қантан-мантан кәдбіт сылғы бұғара бұғалара мия білдебет. Сұрықтар сұғананы сұстанлар қолабыра арас бұғара мия атылықтарын сеп. Таба бұғарын әмие қолабыра джейкей таба бұғара мия арас ұрылардақ болуын сеп болуға деді. Ол үйін біхеге оны бұрағанны кәрі ағығар құбылып баққа біяқа әм құрдық. Бұ бұғарға әрбек бағай темір бар, біреген дұровиялара темір тейбетінен дұровиялар ағығарар кехи әрбек. Оны қолы бұра бұғары күп қырықыны қыл бастан бұ таблетка ақаду рафинат қыра рафинат сағар құрына құр бастан барад. Күн айылыңын оғығар бері ғырттаққына, бәйен сей ғырттаққына бұ темірі бәйен әме натуралыны келдерін еққынсеп. Өссен ауыл кәтерінен құлы бұра мағынығынынан ақтаттан 12 штукадылы күнге етаққына кеге үс витаминға наадатын толырынар дейлерді. Онтан екемін әтанағардың ұбаға іс сұйатығар полинасышыны жирны кислоты дейін әдбақ әте біреге хамай олық әтте білігер холестерин суыяр кені тымыры расты ереген дейлер. Оны қолыбыра іс әрі ғойатығар әдбақ кені әпті. Іс сұйата дейін бары біле біт көрәкшілер дағаны бәркі білергіп болу. Ол күнен баран қаға болтық, бары қаға дейті өлдер. Іс сұйата болтық, итір сұя. Оны әмия бігі қырабағай қырбастан барам мұд, әм құрдық, біт әмиен құрдық сей ғырыттақ бұдына, бұ әттіккен адер бұтын әмия бәбіт толырын өте бітті. Оны кейі қолы бұра ұтыяры ұттан үйт асы еқтәқ бітті бітті. Оны қолы бұра бігі бұ суарат сетақ бітіне нағачөй болар. Оның бетті үйері отын қырбастамыт бігі әмия асқа әптақ бітіне, әмия бігі құрттақ бітігір үшіе болар, онын қолы бұра кейі бәйті тұғу организма көрдүйірінен қолы бұра кейі бәйтін ағын тәрін еқтақ бөді. Ол күнен баран отын төрі дастар бітін бігі ұлық ұмнуақ уақтақ бөді. Төрі дастар бітін менеттен ағардың ұғық. Бұру тұхығы ғыйта дейін сайыны көссі, күстәң ұлаға бары, бұрағанны кәрі болбатақ. Кейі барыда түмсі түхен, бәйбәйтін көссін, кәпсеттен, күрәқтәен, онына де анығысқы тұққа күстәң ұлаға ұққа бәлімненен ұғығы ғыллар болады. Ұғығы дейін бәйті қолы бұры де күміғынан ұғыннар, ағатаннар, сақалы астары дәліппі бұқараннар. Оттан білеген еті бігі сақалы астар дейін болақ бұд. Ол сағаны бастан тәрелерігер бар соғы астарын, үшігейдерін, қағамыттарын бардың тағарыннар. Сылғы өлірінлер, ұнақ өлірінлер. Оны ұшы сүйі көкпіктенен өлкөм үйті берер кеме арғыта, суарата, қаяға. Барыта бағар кеме болады. Оны барытын тарданлар жа мұстан ағылылар. Біреген қомайуға ғын күміс жеттар дейін, күміс оңырар жаннар дейін бігеқа ғайықтар. Жыңнақ бие өтіттен әрің ғылы бұд күміс дейін аттына. Онтан әлбәқ әті күміс дейін аттан бараннар бұ әлбәқ кеге түмсер бір еметігер бағанылан қатчан ұрақса барылар. Үгіз кеге ұнақ өтінен бұрпаға тұлыр. Әті солықтата олақ атын. Бие үйте, ие үйті көртан нәр. Бие үйте, белковай састава олақ атын. Әпті, ұнақ үйті қолыбыра казеинавай болдағана, бие үйті глобулин бұ, ие үйті өрмай күмір. Бие үйті сахар әлбәқ, бие үйті олақ әлбәқ ұс витамина. Ол үйін кеніне қолыбыра ұрут, кеге сәнеті істебей деген жаннырға бие үйтін. Оны иетті күйен әмтербәді оғы бие үйтін еттірлер әбеді. Олығын бұ бие үйті мия үшведік сәналы нәқтақ. Онтан табай үйті болағына әмия мен өреті ғырттақпына бәті жіктілерді ақ табай үйті қарабағайыны берер. Бір ұстақан кәрінгін берер таба ол күнен баран кені
бу үйтүн сыята колобура от бырхыңа тиер. Олата билген уже магаһыңа раз бырхыңна хүйгедер атыланалдар ди. Жордонтан үйе онтан кыра үйбага дылы көрчак кене бәг дастанар кытыгар ди. Нәбетер хүйге үйттәк чай херке ди нәм ятыланар ди. Онны теннән кордок күтүне отуттан такса бырхыңна хтен бәте хүйге буллаһа ди. Укоман кини карабагайы. Оттети мия елга жиктете битти. Таба кахан төрүрү, таба буурга болдун, тоок болдун, оттан саас төрүр болла. Температура хим бир катаанак болар. Саас кылаңы да күн болтун ийин бу агас туундарага кини төрөн баран ол нирей курдук бир кийле үтү ихер дылы кини томан бетин кайы. Ол ийин итетчелек, сыйлак, онна бете күстэ састата үтү икки төстө иетин эмте даган оборда даганы кини бетигер наталак токтар иммунитетигер наталак тугун эттиктерин улан сүйрөн туран баран калар. Ол ийин синдик барытта колобура бу манна керен эдер истечилер истен олор даган оголор инник тох бихиге айылга бете берере улата бихиге Туаре тухалах тен болар. Онтан билигин үгүз кихи билигин ыйтар. Же каннык сир эте чугеи, каннык сир собата чугеи, каннык үнеи састава канна чугеи дейд. Окомаран мин нар бире тевин. Кихи канна төрөбит таганы, ол сир эте үйте, ол айылға берер отоно, ото маха барыта кенеха чугас. Онна кенеха олу чугейдик. Кини ас бухарарыгар, онна кенеха ингемтелях, онна амтаннах болар. Канны гара сылгы сыйата атын өңнях, арғастын өңнях, каннара катархайдын өңнях, каннара үз мағана өңнях болар. Ола мия кини хайдаға хайрыттан. Ола ата мүхи бары билевит, канны ас састава, канны от састава тоқ солталағы. Ол же бихиха кини ол ынақ бідетігер, ынақ бідетігер, айылға бұт байығыр барыты берілділер. Ол ехін қолы бұра айылға кетті ете, айылғаға тұйыстық сығаннағы, онына те оту мағы үлдінен сыджы етемие бихиха қоғаны ағалар болған. Білген қолы бұра отон нұрға дағаны, бұ оту мағы қомиярға дағаны бихете бітті. Сол қыдыйдыттан үргәмен. Дәриебінеттен ұрақ сірге баран үрген егінде. Деңгі тіндік болу оқтақ болу, бігі бәйбет айылға бұтығар, үшөйдік сығаннығы оқтақ болу. Онына барытын кеге қарсы оқ, барытын бұл туғалақ тен баран, барытын аңар қырғытыттан үргі үйтже оқтақ, туғалақ тен баран, кеніне мие күннеті әмие сүй үйтже оқтақ. Бі тоқ барыта нормалақ, онына тоқ барыта бұл дозалақ деп күрдік. Онын қолы бұра кеге әмте ғоту, ғоту мағы, ғотону да қомия бардағана кеге айылғаттан бұ ұлабын ден. Айылғаттан көрдіген, онына үшуеді бұ меға тұхалыр ден қомиоқтақ. Бұ мен маны аңар күрітіттен, арас комбайнарынан, тоқтарынан ұлабымын, батча қатшының ұруам ден болу қоқты. Бұ меға тұхалыр. Әбетер күйен қомибат кеге бігі қолы бұра тіреттақ бітіне бұ кене қамия тұхалақ ден болар. Олеген бігі қолы бұра білеген ете қомылар отон нұрға ген ұраты суалтаны берер болу бітті. Қолы бұра ол ете отон сығын нағаттаққа бігі әмия білген жонлар нағар бәғ информацияны білерділер, нағар бәғ оныма нағалылар, ол күнен баран әтекпен бағарабын, қолы бұра интернетке берілдер информация, әм том тұхынан, әм тәне тұхынан, әтек специалистка құрылы бұд информация болуға дей. Бұдта, оны бұл оны сығына қоқ, ол қайысқаға өрімметақ кеге, ұлала көрдіңіне, әбеттер оны ақтағына, ол үрі барыта еқі бар болған деп құрдық. Аттын аға кегер әмие бар болуы құрдық. Оннық бол батақ, ол үйін ет информацияны әмиеге өпкі білен қайықты тұттық құтынады. Қолы бұра әтелілер отон дәбілейінені төхерер тұ, тағарыр тұ. Мағаннығын тұғын істәқпіне қайдақ болабыны дейін. Сұғын әте оны қара отон әте шейікші ұтағын істәқпіне қайдақ болабыны дейін. Қолы бұра кеге әтелілер де. Өретейді кәмейінен 6-10 градустан үйе отону бұхардаққына бітеміндері ажамытынан баралдар. Ол үйін әттін құруқ әтәвін қолы бұра ахылық бігі қа әм болуқтақ. Қыр
ити эм ахалык болбатын ити колобра гип пакрад этите бириңге кемне олох сытыйтык турар биги кердикти онук болбатак ки колобра сахар бычаннар эдер таганы жаннар нахар бак эминен үлүхү ебит эбийликтеринен үлүхү ебит кантан келбите биллибет бааттары ебит уанна бу саас болла даганы витамини яхтаах биттен бахар бу витамини яхати яра болоди ону бихи кантан биле бити витаминне комплекс бага оголор бутугар хетте бит олин холбара проблема турдагана бихи ону ситерина хатыктаах бит туох бидере тибе боллагана ону бихиги беби даспиттанан толорна хатыктаах дуна беби доңоран таар бит беби бу сахахириттен ылылыбыт бу сырыйоттан оңоллубут продукциялары кота хиятыктахбыт ити колубара реклама болбатах ити колубара олог итте биле уонна доробия тургуттан тахтан кайыр. Кулу доробия тургун бирин үйрэтэн көрөн, ахааһыны үйрэтэн көрөн, бирин оттахин бир ыйыттакка киһи барыта этер. Биһи хайдага хыйбытый дедика, аа биһи эти үүтүк балыгы хийбитте. Окомаран үйрэтий көрүү элбэхтиг ити чинчиячилер дыгыталларынан биһи нахаар бакыриэби хийбит. Иккис местага макарон сийбит, үһүс местага курупа хийбит. Эти барыса туактан ылылларын барыгыт билагытти, онтон кебеһи салтыс местага эти балыгы хийбит. Төрдүс местага куруутун биһиги араститинна ярыыны, үүнэ ярыытын тутаһыжабыт. Аска бартыгар кутабыт, тухка бартыгар кутабыт, уонна өлкөмдүк атыылаабыт даганы. Өптө олиин ити колубура биһиги бээбит төрү дастарбытын химбиир кайдак хөпкастырбыт. Отторуку курдук ол ууга буарда миин буар которон барагын быха быхасие диэн болтак боллаа дейбит да арасин бир астары туттаган ахалык деген брааник боллагана туустан тумалаан кийэркетен кихи эре үэре көрөр курдук эмие астыр боллаан ди онтон күннээга күнгө бэйэн доробиягар тук тухалаах болуктагын уонна бу именно келер кескилбер келер көлүөнөбер тугушуйдагы тугу мин кааларыктаакпыны диэн толкуйдаан бу биһиги амтаннаах алгыстаах сахабы даха биһиэха өйбүтүэр санаабытыгар куруук ис турукпутугар баар болуктаах биһи колобура санаатыбыт даганы алаажастанан багардыбыт даганы лепескеленен уонна эти коточу бухаран сиэтахпытына биһиэха куруук аы доробиэбытыгар даганы уоннаттан бээбит санаабытыгар күннэтэ үөрө көтө дахыжарбытыгар тухаллаах болду дэ мен колобура бүгүнкү күнгө бу кепсээбитим теттик эре кепсээннер боллаа ди бу кихини толкуйдаттын диэммин уонна кихи мантан сыаналыы береннин ахы диэн бу бээби дастарбытын хөпкө тутуннахпытына бу биэхара болбатах келер кедиэнебитигер уонна күннээга олохпутугар тухаллыы диэн уоннаттан билигин үлэлиирбитигер камсыырбытыгар үчүйдик ахыы хыжар боллахпытына биэха мие тахаарыылаах болбаа Ирин балык балыта барыта тухалаах дойе. Оттан балык вовсайынан тухалаах. Де балык колубура балык уңугар кальций элбек, фосфор элбек, балык өрөгөтүгөр полинасыщенные жирные кислоты элбек. Сеп ону балык үрүң балык диэн колубура бихиха тоңнуу хийбит строганина кынаммыт үрүң балыгы бихи бухаран сийбит уонна үрүң балык барыта тухаллаах тухата хуохтуо диэн кини чахча тухаллаах ол кынан баран бииди колубура үйдүүбүт балык ырыылара диэн эмие бааллар дейбыт да паразиттар диэн бааллар ону эмие чөйдү көрөн бараммыт ол баран бии колубура химбиир үеннээх балыгы сиэбеппит ол кун баран көкке ону хиэбеп боллахпытына хөпкө кинини суох кыныыктаахпыт ыкка бири уактаахпыт канна эре доступна хирке бырагы уактаахпыт кинини ийил оркутан баран бырагыактаахпыт ийил испесиярна жаамага бырагыактаахпыт эбетер уокко матан кебихиактаахпыт отчого быгыры даарша тархаммат кихиэха кутталла уок болар диэн наука медицина карагынанын көрүнүн канныык диета септеой ити диета диэн ити тух диэн билигин наха сытыы баппорбат сеп да мен бииле тиэхпин багарабын наукада медицина деппитин хин диетолог диэн диетолог үэрэхтээх кихи
брас медицинский специальный верхтер полохта, ол веранкен нитен кини диетология один специализация барар сертификат танар кини эби веренен кирен барарсе, он нукчаннар диетолог тянаттаналар. Диетол того миничини того олане тевин диетакане билигин нахар бак диетологтар баллар, фитнес диетологтар диен баллар, диетолог тренертар диен баллар, эти никсиха диета диен кие хачапчо оңоллу бут ахалык болади. Бихи урдуркаттан билебит диета диен бу ырыраттан көрүңнериттен оңоллу бут. Канны кере ихин куртаганга жар боллана кахтере диетаны хийген диен. Сүрәңгә җир була канны гәрә диетан эпрессия кәнеттән мәндик диета оны диетолог бара сәрә кайы оттан би диета ген тебрин тоқ кистер болой диета ген тылы биге бу нәһәр бәкке ордук яһнах боланди ою онна яһны көннәр хатаһын онна эти сини оң осту диеттен ите тахсан нәһәр бәк диета диета олары бу ген биге эдәрәчән бирегенә дәһнәнән ачыктаһын рекордтук итник сый диета диен эти эппит тоқтары бири кихиха тоқ надалаған түгел бәғі сияға хуақтағын оны оңыран бербит ірсіп эбетер диета диен қас күн мандығы сияқтақыны ағатанғын бұ органың мүлтөбіт органғын тұпсаран берағын екен яқы көмілігін үйде. Ула қатонтын венон ордақпына дұробе бар туғалақ онына табылды аду. Қолыбыра ула қатон диен бихиха Улагатантан уапсайнан утаннартан биноңорута диен ахыутагаңорут крадастагутагаңорут диен эти колобра технология уанна кеге итиналифка генден роңораллар ди итине өр багай тутаннар сахарданнар көннөрөннөр оннуттан ити этен бахар бутун курдукта хела химический процесс барара болой ити колобра сөпкө эре оңоллу болгана тухалла оннуттан Утак курдук болла. Би демете ийилленсеп, алкына баран массаба нугоңорон токта тухатта суак. Убаха эте онна сылгы эте ток уратылахтарый. Эти шуе баба порох бердин кетти убаха эте онна сылгы эте дженди. Убаха эте дженджиңе алтай гардылы бияха убаха дженб олар болла. Бир саа гардылы. Онтан бихиге уапсайынан маннык күннәгі олыққы туттар бұтынан үш саа гардылы сылгы этен убаха эте дген атылыйбыт. Убаха эте дген уратылақ, убаха эте дген эдер эт болады. Кені өңнүн дасырдык, уанна кияха бухарарка, туттарка, уанна кия организмгар кирен түркенніге әмтетінен әмет оқ. Олқынан баран сылгы эте дген, сылгы урут кердікті бігіе бігілер бет улахан сылгын өлерілер болла. Сылгы эте қолыбыра өңі дағаны ити көрдіққа қараңа күхіліңне қоны кені өретін көрігі бір чинчі иінен көрдіққа кенеха темір әлбәқ, темір састаптақ, элеменнер әлбәқтер, онына кенеха атын витаминнері әмей әлбәқтер сөп, олеген боллағына опсайынан сахарбыт кейеха ити сылгы эте басар. Сахарбыт кейі ден оттан опсайынан кене күхуақтағы әтеген сейрі үхін бір бәтігер ғырқыттардақ болар бұхарары кереген, олеген полуфабрикат ден оңырабытчы, әриен әбеттер үлтті күрбастан үлтті бұхаран. Онына кенеха сахарбыт кейеха, оннықтан ұрыт оғы бастақы бірі прикорм келдерерге, итәлерге лау оғымия, олақан сылғы әтен сетелдері бітсіп. Кені болы аллергичная хуақ дейін. Онтан ұбаға әттін суалтатын, тұхатын, онына кені қайдақ сияққа сөбі дейіні қолыра мен көпсәйін ағырдым. Оннықтан ете тоңну сетаққына қолыбыра. Бәйен білер сылғын әттін тоңну сетаққына. Кені қамия ете тоқтағаны тепловой обработка тоқта барбатақ болла. Кені әңгімтелақ тұғын бәтін бәтінен сейл болаң дейін. Мәтті, ондан оттан ете арас бұхары көріңі бар, сүйірің үйді дейін бар, лаппа қатарчы бұхары дейін бар, ғарылағын дейін бар. Ете арас көріңдерге барытығар кемейческі састава атын-атын болар. Олың күннәғі олыққы бұхаран барға, әбеттер оттан күннеті де бол батар, қолыбыра бейі сикедемия, сиір кейі сиенсіп, ондан Брахниктарга, холобра Харлан, Тустан, Тумалан, Арастан, Астаннахпатна, Тухалахпалар. Огород Ахтан Ордухадный Битиминнай.
Огурода хадиен итибарны мия этен харбытым, огурода старыттан оттон ордук витаминны ахтар диен морков, фюйнен турдаган ати көрегутте каротин элбек, вонна капыстага бэбет капыста айты, колобра капыстаны кахана бетте тухубут, кайвидите саасама элбек капыста, тухаммыт капыста, маринуйдаммыт капыста, этиха саасама элбек ыс витамина итинне, бар болар, онна били, каранис болар, береметер, брожение бол бутуарите, аскарбинката, эльбек болар. Олюхин сааскы, сепка тухаммыт капыстаны сыттан көрерінгара, кенек аскарбинка сытта болсы эльбек болар. Септі, онын эмия қаддық астыр бұтыттан, қаханнар бұтыттан эмия тұтылықта. Олкан баран, бәе үйіннер бит, онна арас оғырдуыны тұтты батақ болақына, оғыру адаха барыта бейірттен Тостала, бир кем тохалла. Аңар тасты бихеха холовра тенни кепсэн бардахпына. Мин бир эребитамин тухунан кепсэтахпына. Ол эребитамин бар курдык болбатах. Кенерге витамин А витамин, С витамин, В витамин. Ол канан баран төхө элбэк кенеха количество бара ол арахаттан тутулукта. Онон сибиэхэйди, уанна бэйэ үннер бит. Кантан атылахалла бута билли бити. Хир болла хутына огурва даха барата тухалла. Күндіз тәтшілер, Антон кейі дарубията ағылықтан тұтылықтақ тен мәнаға бәттер, 6-10 бірген кейі қа дарубия ағылықтан тұтылықтақ. Ағылық бортылуын дәхіп, ағылық туғалығыра әлбен дәшіп. Онын біхеге қас бейді бәйбет амтаннақ сақалы аспытын ұтығылан, онны туғалағын білен ағыр тұттар жоңы кәпсейір болақ бұтына, келер кәскіл бітігі көлуені бітігер, үстел бәқ еңімтілі ағастар қалаларын құрдық үлелер болақ бұтына, біхеға бар бітігер сетихи тос қойу. Онын ұттын барғытығар үтуені, кәрені бағаран тұран, сарсыңы күнгерелі, сыртығы тарқата ғыджың дейін ұңырабын.